Heyrði, góðan daginn og sæl og blessuð allsömmul. Mikið gaman að vera komin hingað því að eins og hér kom fram áðan að þá hófum við vinnu við endurskoðun á stefnu líffræðilega fjölbreytni og í kjölfar hennar á síðan að koma þá ný aðgerðar áallin. Síðasta stefna sem var sett var ef ég mani þetta rétt 2007 og aðgerðar áallin í kjölfarið á henni. Þannig að það virkilega komið tími til að endurskoða þetta. Ef maður hugsar bara þetta svona almennt, hvað þetta þessi líffræðilegi fjölbreyti leiki? Ég held að eitt af því sem hefur svolítið staðið í veginum fyrir því að líffræðilegu fjölbreyti leiki hefur fengið svona almenna viðurkenningu sem eitthvað mikilvægt, að það svolítið erfitt að skilja hvað þetta er. Og það kannski ein af stóru áskorununum okkar að takast á við það hvernig segjum við fólki hvað þetta? Og ég ætla nú ekki að gera tilraun til þess, heldur bara að tala þetta. En ég sé þetta samt stundum þannig fyrir mér að ef við horfum bara á lífríkið sem að er það líf sem að er úti í náttúrunni, hvort sem hún manngerð eða náttúruleg, og það hvernig lífríkið skipa sér í vistkerfi, þetta undirstaða alls lífs og velmegunar í heiminum. Alls lífs, hvort sem að það eru menn eða dýr, plöntur, sveppir, þörungar og svo framvegis, og svo þessi grundvallar undirstaða lífs okkar mannanna. Og þess vegna stundum talaðu þjónustu vistkerfa. Það að segja að vistkerfin, þau veita okkur skjól, þau veita okkur mat, þau veita okkur ýmiss konar þjónustu eins og draga og flóðahættu og svo framvegis og framvegis. Og út af þessu mjög mikilvægt að við stöndum vörðum líffræðilega fjölbreytni því að hún undirstaða, hún er byggingablokkin sem að heldur vistkerfunum uppi sem að veita okkur þessa þjónustu. Svo getum við litið á þetta ýmist út frá mannhverfri nálgun, svolítið eins og ég að tala núna, þjónusta vistkerfa, þau séu þjónustu okkur, eða meira út frá, vistkerfishugsun, þar að segja að vistkerfið ekki endilega fyrir okkur mennina, heldur að það bara líf sem að hefur þróast og skipað sér í kerfi og hefur í rauninni tilveru rétt í sjálfu sér. Án þess að maðurinn komið þar endilega nærri. En við vitum það að líffræðilegur fjölbreytileiki undir miklu álagi og mér langar að nefna kannski fjóra þætti. Það eru náttúrulega loftslagsbreytingar, það búsvæðaeyðing, það eru ágenga framandi tegundir og mengun og samspil allra þessara þátta. Þarna eru náttúrulega loftslagsbreytingarnar eitthvað sem að kannski allra alvarlegast og langstæsta verkefnið framundan bæði sem að hefur verið í nokkuð tíma og framundan. Maður getur spurt sig, hvað þá verið að gera í þessum þáttum sem að ég nefndi? Hvað eru stjórnvöld að gera? Ég ætla ekki að fara út í loftslagsbreytingarnar. Þar verið að og búið að grípa til fjölmargra aðgerða og grunni aðgerðaráætlunar stjórnvalda í loftslagsmálum. Á grundvelli nýrrar stefnu verður síðan unnin aðlögunaráætlun Íslands sú fyrsta sem að verður unnin. Við höfum verið eftirbátar nágrannaríkjanna þegar kemur á aðlögun en nú komin stefna það. En auðvitað skiptir mestu máli að ná sem mest að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Mér langar aðeins að fara yfir í þá þætti sem að snúa búsvæðaeyðingu vegna þess að þar eigum við Íslendingar sennilega allavega eitt heimsmet ef ekki fleiri. Það ekki heimsmet sem að við erum kannski stolt af, en það eru auðvitað eyðing gróðurs og jarðvegs. Allavega Evrópumet. Það náttúrulega eitthvað sem við höfum verið að leggja stóraukna áherslu á þessu kjörtímabili, að setja fjármagn inn í frekari landgræðslu, inn í skógrækt og inn í endurheimt votlendis. Við gáfum út núna, hvort að vera í þessari eða síðustu viku, nýja áætlunum vernd votlendis.
sem ein af aðgerðunum sem kveðið ráum í aðgerðaráætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum. Við settum náttúrulega ný lög landgræðslu og skógrækt 2018 og 19 og þar eru stígin gríðarlega mikilvæg skref í átt að því að geta tekist betur á við sjálfbæra landnýtingu. Í fyrsta lagi þar að ræða í landgræðslulögunum að það ber að nýta land með sjálfbærum hætti, alveg eins og við nýtum fiskinn í sjónum með sjálfbærum hætti, það eigum að gera það. Og á grundvelli þessara laga á að vinna reglugerð sem að útskýrir þetta betur. Og hún búin að vera í vinnslu núna síðan, í tvö ár, eða rúm tvö ár. Og það var mjög gleðilegt að landgræslan sem að hefur stýrt þeirri vinnu að vinna undirbúningina þessu skiluðu til mín í, var það ekki núna í vikun átni, drögum að reglugerð og það verður hérna, ef að segja, morgun helgar lesningin hvort á morgun eða sunnudags morguninn. Þannig ég hlaka mikið til að sjá það. En mér langar líka nefna við ykkur að við náttúrulega höfum verið að setja þetta aukna fjármagn inn í endurheimt vistkerfa. Og meðal annars búið til verkefni með bændum loftslagsvænan landbúnað þar sem að bændur fá aðstoð við að greina sína losun, fá aðstoð við það að setja fram áætlanum hvernig alltaf dragu losunni og taka þátt í verkefnum eins og þessum að fara í landgræðslu skógrækt eða endurheimt votlendis. Þannig að ég að vonast til þess að slík verkefni geti orðið mögulega svona, hvað hef að segja, verkefni sem að geta kannski vísa svolítið veginn það hvernig við þurfum að breyta búvörusamningunum og stuðningi ríkisins við bændur, þannig að hann þróist meira í áttina að því að verða tengdur við umhverfismál. Þessi í stórauknum mæli greiðslur fyrir það að taka þátt í umhverfisverkefni. Mér langar líka að nefna aðeins varðandi ágenga framandi tegundir að í stefnumótun sem að við gáfum út 2019 í ráðuneytinu landnýtingi þá er loftslagsmála sem er minnir að heiti Bjössi. Ég man aldrei hérna nafnið á þessu. Þetta ekki rétt hjá mér? Cirka. Þetta nógu rétt. Það að segja það sem að við vorum að kynna hvaða aðgerðir átt að ráðast í landgræðslu skógrækt og endurheimt votlendis. Að þar erum við með ákveðin prinsip sem á að fylgja og eitt af því að við notum ekki ágengar framandi tegundir í þessum störfum okkar og landgræðslan og skógræktin þeim gert að fylgja þessari stefnumörkun að sjálfsögðu. En við ætla að nefna eitt með mengunina því komin á hana þar höfum verið að vinna í fráveitumálum og ég vonast til þess að við sjáum brátt á nýja reglugerðum í þeim málum. En við getum þó líka spurt okkur hvað þarf að gera, að því að við erum kannski aldrei búin. Og mér langar að nefna bara örfá atriði sem að ég tel að séu alveg óbáslega mikilvæg núna á næstu missurum sem að tengjast á öll líffræðilegri fjölbreytni. Ykkur finnst ég kannski ekki vera að tala líffræðilega fjölbreytni, en ég í rauninni að gera það. Vegna allt snýst þetta það að við náum sjálfbærari nýtingu auðlind okkar. Og það sem mér langar að nefna að við þurfum að klára sjálfbærni reglugerðina. Það alveg gríðarlega mikilvægt vegna þess að hún mun verða leiðarljós fyrir nýtingu á gróður og jarðvegsauðlindinni hér á Íslandi. Og við þurfum að stíga frekari skref þegar kemur á ágengum framandi tegundum. Það sérfræðingar nefnd að störfum samkvæmt náttúruverndarlögum sem að hefur það hlutverk að segja til að koma með tillögur að því hvaða tegundir eigi að leyfa að nota án þess að þurfi leyfi til að koma í íslenskri náttúru og tegundir sem að eigi að vera á lista yfir þær sem að megi ekki nota og dreifa í íslenska náttúru. Og þessi vinna í gangi og ég vonast til þess að hún fari brátt að skila sér inn í ráðuneytið. Síðan það svo kallar B-hluti náttúruminjaskrár sem að hefur verið í vinnslu allt kjörtímabilið hvaða svæði fari inn á áætlun stjórnvalda friðlýsingar. Og þessi vinna komin talsvert langt, en ekki þó að þann stað að það hafi enn verið hægt að leggja hana fyrir Alþingi, en ég vonast til þess að það verði hægt núna á vormisseri 2022. Þetta eru svona nokkur atriði sem að mér langaði að nefna,
En auðvitað erum við núna að undirbyggja vinnu íslenskra stjórnvalda til þess að setja sér nýja stefnu líffræðilega fjölbreytni þar sem að við erum að horfa til endurnýjunar eða nýrra markmiða Ríó samningsins líffræðilegan fjölbreytileika markmiða sem eiga ná til ársins 2030. Þar eru meðal annars metnaðarfull markmið sem að eða tillaga metnaðarfullum markmiðum sem í gangi að 30% af landi og hafi verði friðuð fyrir árið 2030 og Ísland styður að sjálfsögðu þessa tillögu. Það verður töff fyrir okkur að ná þessu fyrir hafi því að við erum undir 1% eins og þið vitið. En það verður ekkert sérstaklega erfitt á landi því að þar erum við komin upp í sennilega 23-24% segir hún eða ekki. Já, hvað svo leis. Þannig að það sem að ég vil síðan 11 mínútur. Þetta ekki svo slæmt, en ég alveg hætta, ég skal lofa. Það sem að mér langar að nefna bara lokum að þessi stefnumótun sem að við erum kannski að hefja svolítið hér í dag, þó svo að nefndin hafi verið skipuð fyrir ári síðan og hún hafi verið að vinna því að safna gögnum, hún verður svolítið grunnurinn að því hvernig við höldum áfram með þetta. Og þess vegna bindi ég mikla vonu við þá umræðu sem að verður hér í dag. Á grunni þessara stefnu þarf svo að búa til aðgerðaráætlun. Og ég hef náttúrulega ekki hugmynd hvort að ég verði í þessari vinnu eftir mánuð eða ekki, en ég ætla að fá að leggja áherslu á það hérna og henda því út í kosmósið hversu mikilvægt það að tryggja fjármögnun fyrir aðgerðaráætlun eins og þessa. Og ég vil frekar sjá færri áætlanir og hafa þar þá fjármagnaðar heldur en fullt af áætlunum sem eru allar ófjármagnaðar. Og þetta það sem að ég búin að horfa á í stjórnkerfinu frá því að ég byrjaði að skipta mér af því fyrir 15 árum að það vantar alltaf peninga til þess að fylgja eftir ótrúlega flottri vinnu í stefnumótun og áætlanagerð. Og það gengur ekki. Þess vegna hef ég lagt áherslu á þetta í minni ráðherratíð að fjármagna þær áætlanir sem að ég gef út. Og ég get nefnt bara aðgerðaráætlun í loftslagsmálum, aðgerðaráætlun varðandi plastmálefni og plastmengun, varðandi matasóun sem að við erum á lokametrunum með og fleiri atriði sem að ég geti nefnt hérna. Vegna þess að auðvitað margt hægt að gera á þess að tilkomi fjármagn, til dæmis að breyta lögum og reglugerðum, ýmislegt fleira. En það alltaf eitthvað sem þarf fjármagn. Og þess vegna legg ég ríka áherslu á það að það verði gert. En bara kæru vinir, mikið gaman að fá að vera með ykkur og ég vil fá að þakka ráðuneytunum sem að standa að þessu og stofnum Sæmund og Fróða, Hafdís og félögum. Var að rifja það upp að ég vann þar einu sinni, 2008-2010. Þannig að þar það að ná ég góða minningar. En gangi ykkur rosalega vel með þetta, þetta ofbáslega mikilvæg vinna sem að við erum að fara með í gangi hérna. Og ég veit að með þennan hóp sem að hér inni og að hlusta á okkur, að þá erum við með gott fólk, með mikla þekkingu, sem að við ætlum að nýta inn í þessa stefnumótun og áætlanagerð. Og svo ætlum við að halda áfram að bjarga heiminum. Ég þarf síðan að fara rétt fyrir 10, þannig að ég beðið ykkur að afsaka þó svo ég hverfa braut. En takk fyrir mig.